Benicinga tata kuba wena usazi abantu abaphezulu. Mhlawumbe ungangithethele nako tata. Ndazi uba mhlawumbe ndingafumana apha umkhondo uba ndingayaphi xa ndisuka apha. Funa usizo kimi. Uyakhumbula manje ukuthi uze kimi ufune usizo. Ngiba tata. Ngikade ngicela nina ukuthi ningamusi uMamthulu emaphoyiseni. Wathini wena? Ndiyaxolisa tata. Ibimpazamo yam tata. Ndiyaxolisa kakhulu. Yosiza nokuxolisa. Yombuyisa unkosikazi wami. Nganincenge.